Paul iwe ori aha puroguraamu Reeba Hindukira Owahikireho Eizooba rirungi nk'eri rya Sande eshaaha zaayegaranjwire omuri ina. Esaabiiti eyahweire tukaza omuri Nyabupaare omuri Nyakirengo omu ka y'omugurusi Eldadi Karanguri. Omuntu ogu n'omuntu mukuru munonga. Iwe owaabaire oriho esaabiiti eyahweire okamureebaho kwonka iwe waaba otariho ka nkugarukiremu kakye. N'omuntu arikugira ngu aine emyaka 104, n'omuntu orikugira ngu ebyafaayo ebyabaireho omu bwire obu azaarwa, mukuru we akaba naakora oruguuto bahika omu nkombe baamugambira ngu nyina yaazaara omwana ondiijo. So obwire obwe nibagamba ngu ku barikubariirira baareebana n'ebiro ebi bareeba ngu hati yaahika emyaka 104. So n'omuntu mukuru munonga, omuntu bingi nibyo areebire kandi arabiremu. Emirimo buri murimo gwona ogwabaire nigubaasika oteireho kupakasa Buganda, oteireho kuza omu Karinju forest omu kibira kushara embaaho akazishuubura, okushuubura waragi, okukora okuhinga, akariisa, akatimba efeeza, buri murimo gwona ogwabaire nigubaasa kumureetera sente akagukora. Kandi ekirungi ekirikwesiimisa n'okugira ngu omu baana be haine abamutoire, abatwire omucwe gwe nabo abari successful. Kwonka mbwenu ahu twakomire last week ninga shi esaabiiti ehweire hati niho twatandikira. Ndi Betty Komujuni, naakushemera. Hati nitwenda otwegyese oku omuntu yaakubaasa kubiikira nyentsya. Mbwenu ahabw'okuba ninkugambira ntyo, kutunga akasente n'okugira omutima gugumire, obutagira mutima gw'omuruho. Kureeba ekyana okakyetenga otakyehikize. Waayetenga ekintu ogire ota, oteeke aha mutima gwawe okyehitsye, okyehitsye. Kwonka kitakakuteera omuriro okagyenda okashambagana okakora ekya mugyenzi waawe okakyeta, oti nkaheruka kutunga nkaheruka kutunga. Kandi waaba otagizire eitima nootunga mangu. Mbwenu akasente kaawe waakakwata nookabiika nookabiika. Hati iwe okoobiika mu muringo ki? Ku waaba okora akasente kaawe. Nka nkakatuuza oku nkakatuuza oku nka nkegumanya nkebiikira kandi. Okaba noonywa amaarwa? Nkaba niinywa kwonka. Na hati nookinywa? Hati nkagareka nkajunwa. Iwe okajunwa? Kwonka nkaba niinywa nyowe kwonka nkaba ngu esente zangye nagishiisha. Okaba onywa kwonka ogumya akasente? Akasente kangye kaguma kagumire. Okaba okikora ota? Iwe ez'okushengyera okooziiha hi? Ninga ez'okugura amaarwa okooziiha hi? Kandi omanya hati oku ogira oti nyowe amaarwa nkaba nganywa omu mwazyo, nkaba ntanywa amaarwa kuruga nkahati omu kasheeshe ninga omu ihangwe, nkaba nganywa omu mwazyo ngyenda shaaha zangye 9 niho agu nanywaho nkwata omuhanda ngaruka ndugayo. Eshaaha nka zingahi ogaruka omuka shaaha nka zingahi? Eshaaha 2, 3 aho aho. Oshanga kyakiro yaahiire Nshanga orya? kyakiro yaahindya tubyama. Omu kasheeshe okyera aha mirimo? Nkyera aha fuka yangye. Nkyera aha fuka yangye. Okahinga? Nkahinga. Twara amaju gariya gariya agu waatuukira oruguru nootemba, ag'abangye. N'ag'abaana baawe? Kandi nkahihayo efuka nimpinga nashuka okwo ahansi okwo. Waahinga? Naahinga. Nkampinga omu mwazyo omu kasheeshe, naahinga orutookye, nahiga naahingaho enanansi. Enanansi ezi waaba wahuriireho enanansi, niinye naabanza kuzitemburura n'omushaho ahaifo aho. Enanansi. Zaakureetera sente? Okaba ohingire okuguza? Okuguza. Zikaba ziine esente, enanansi ezo. Na hati ziine esente ahabw'okuzinga waaba otabire omu kyanga waaba oine eshambu yaawe nawe okapangisa okahingayo enanansi, nizitaasya buri mwanya ni nk'orutookye. Hati omuntu okiriho nootwegyesa, iwe okeekoreramu biiha waagamba ngu akasente kaawe ku otakarya, oku okabiika, otakanywa na maarwa, onywa kwonka obura kushiisha sente. Kwonka mbwenu ntakugira eky'okugamba, mbwenu kandi omutima gwangye gwabigutaraza naaduuka. Oku otenda kukora eduuka? Eduuka nkaba ntakugiteekateeka, ku naagiteekateeka nkaba ninza kushanga naayombekyire amaduuka goona, tindakiteekateeka omutwe tikiragiiremu. Kandi okukora nkaba nimanya kukora. Hati nkaba nkunda eby'okushuburashubura, nkaija naaza omu mbaaho, abahindi bakiriho, nkaba nshara okwo omu kiro ky'akahindi okwo ahansi, nkaba ninsharisa abakongo, nambwenu emisimaari yangye ekiriho, naba ninsharisa, ninshara embaaho, nikyo nzireetiise nk'abazitunga. Oine emotoka shi ozitaho? Nkaba mpangisa emotoka, eziija zitwara zityo. Abaguzi baija baguma nibaguriraho. Waashuubura embaaho, ku waaherize. Nkaza aha mbaaho, naaza omu maarwa. Waashuubura amaarwa? Naashuubura amaarwa. Naaguma ningatwara Katwe, Kasheeshe. Aha gaari shi? Aha motoka. Mpangisa emotoka omu Bahindi. Nkagyenda naagura eduraamu bakaziiha Kenya z'ebyoma z'ebiti nikwo twazitwaramu. Tonto waragi? Tonto. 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 Tonto tuzitwara Kasese. Twihayo akasente, oihayo akasente kaawe. Ngumizamu ntyo enshoma zangye. Waija waashuubura ki ekindi? Ku naagiire kandi okwo omu by'amaani naabirugamu. Kwonka kandi omu kubanza nkaba ninteeka haragi. Nkaba ninteeka haragi. Iwe na haragi okagiteeka? Nkagiteeka. Eki otarakozire kyo niki? Nkagiteeka. Ku naagiire naaza omu baara, naabanza naaza omu baara naashuubura ebaara naakorera Kasinya, naarugayo naakorera Kasheeshe omu baara ninshuubura amaarwa aga Ebaara biya. eri eyaawe? Ngaaha eri ahu nimpangisa. Iwe okooba nimanyisa niiwe mukama wa bizinesi? Iwe oti opangisa ekizimbe otamu ebaara. Abantu baija okora sente obagura amaarwa obaguza amaarwa okora sente. Nkora sente. Shi obwire obwo Kwonka amaarwa obwire obwe ziri nkye, ziri nkye. Ziri nkye. Ebiro ebi nindeeba abantu abarikunywa amaarwa mbambariireho za mucoma. Obwire obwo amaarwa bakaba baganywa naki? Bakaba batabaho. Omuntu ashutama aha maarwa anywa. Hoona shi akaanurwa? Akaanurwa, akaanurwa, akatagumirwa shi. Amaarwa nooshutama noonywa otaine ky'okugumisiriza nigatebeekana. Mbwenu shi ababaire nibakunda abakazi noomanya omu baara hakuba harimu abakazi, abakukunda abakazi nibaza omu by'abakazi. So obwo enyama yaaba etariho, banywa amaarwa banywisiriza abakazi. Abakazi, abakazi. Okay. Mbwenu ku waarugire omu baara waaza omu bizinesi ki endiijo? Ku naahikire omu baara omwe, naho naakwata efuka yangye naahinga. Naaza omu mwani gwangye naamara nshoroma omwani Waahinga gwangye. omwani? Okay. Naamara nshoroma omwani gwangye, nikwo naabiihamu esente, nabwo tinagarukiire kutwara ahandi. Waija waashuubura ryari ente? Ente, haza mbwenu ekintu kya kinyebe, ente, ente nabanza nakagiire bakaba nibagyeta kyabukuushu, Rubare, bari abanyarwanda b'abatuusi bonka, oku oramuza shi, oku otabwine omuntu owaawe akamara kuvunurura, baakugambira emirongo oragimanya? Tukagyenda abantu mukaaga obwe mbwenu ensi ekaba eri nka iwe, oku otarikugira omusigi, enguuto ekaba eriho, enguuto kandi tomanya ngu ogira ngu emotoka ekaba eraba, emotoka ekaba egyenda yonka n'akagyere k'abantu nka efunzire. Tinkaate nk'ey'okuza aha nkwe. Reero twaruga aha twazayo twagyenda omu kasheeshe baabaaba tukahikayo eshaaha 9 twaraayo. Nibwo abananka Abatuusi baabaire nibafa n'abananka n'Abahutu. Tukashanga amaka gari busha nk'abatarimu bantu bahungiremu. Twahikayo twashanga ekikomera kitarimu. Hati twaba twataaha Kamwezi twarugayo twaba twataaha Mparo omu Bakiga. Okwo niyo twahuriire. Obayo oshuubura ente beitu okwo? Ente. Oziguza, ozigura? Ozireeta ozitwara ozitwara omu katare ozibaaga ozipimisa ozipima. Oku ogura ente ogitwara omu katare bagibaaga okiheza opima enyama? Otunda enyama. Ogaruka oyetundira enyama? Akasi. Ahabw'enki waaba otaguza ente kwonka okabaagye okabareka Amagoba gashangye tokwenda amagoba. So Tokwenda amagoba. So amagoba oku ogiiha omu kubaaga? Hoona shi oku obaaga ente zingahi omurundi gumwe? Kashimuka mutakuba ezi waayeta. Waayeta ishatu nozibaga. Waayeta ishatu. Hoona shi ab'okugura enyama egyo enyama yoona bakaba bariho? Ab'okuzirya? Ey'ente bakaba nibagirya. Obaaga nk'ente ishatu zoona zitunga? Omurundi gumwe hati nibabaga nk'ente emwe nyenkya babaga endiijo. Nyenkya babaga endiijo. Kwonka muri babiri ninga bashatu ni mutaano. Omwe naabaga ashatu, omwe naabaga nka nyencakare. Mutaano. Obuziraho mukagaruka mukaza kugura ezindi. Mbwenu ogwo omushuuburo gwo waagumaramu obwire burikwingana ki? Nkagumaramu nk'omwaka. Oine ebi waagobiremu omuri egyo mishuuburo yaawe yoona, oine ebi waayihiremu? Reka kimanye nyowe nkanyihamu ez'okutunga nkanyongyeza ente. So na hati oine ente ori omutungi w'ente? Oine ente nka zingahi? Okay. Mbwenu hati abantu abarikukureeba aha puroguraamu bo bakaabiika mu muringo ki? Naagira omutima murungi naabiika. Naabiika ata? Kandi naabikugumisiriza naatagira eijuma. Eky'okubiikira waakwata mpora nk'oku orikukora noohikaho. Waagira eijuma torikuhikaho. Mbwenu nkatoora nk'oku omurimo nk'ogu waagugira ngu gatandikire noogumaho nawe waaba otagukiriize noogumaho. Waagukiriza niyo nshooko egyo. Ekintu kyona nookora waakikora n'amazima gaakyo nikikuheereza n'omugisha. Mbwenu hati ku orikureeba obwire obu, obu waaba okiri muto, ni nka mizaano ki ei waaba okunda kuzaana? Mbwenu nkugambire ki, nyowe nkaguraho garifooni. Okaba okunda kuzina shi? Obu ori aho ori omu kuzina ori hanu? Nkaguraho accordion. Accordion? Nogimanya? Nanka ka piyano okamanya? Aku orikuteeka nanka nokamanya nako ako? Oko okagira ota ako? K'okuteera amabaare. Mazima? Nambwenu n'amabaare gangye. Na hati okigaine? So record player na hati ekirimu omu nju yaawe? Oine amabaare gonka? Ni nka eibaare ki eri waabaire okunda? Obugabe bwona bwaboniire. Mbwenu waaza omu bakazi baingi, waareeba ogu yafukamu n'ogu waareeba ogu noohurira waasiimamu okaba niwe waakunda. Kwonka nooshusha omugurusi okaba nookunda abakazi obwire obwo. Kwonka nabakunzire nkaba ntakushwera. Owaabaire naakunda abakazi akaba atashwera? Okay. Kasi manya kare kuko agenda yakinga ogwo agenda. Okay. Eh, So iwe ebyo torabigiiremu. eh. Abu wakunzire nibo watwire omuka wakoma. Kwonka kandi omutima gw'okukumira ngu nshwere abakazi bangye tuza tukore emirimo yaitu. Mazima. Mbwenu amabaare toine na rimwe eri wakunziremu? Kasi mbwenu iwe hati amabaare mbwenu nkugambire nti ngahi? Ago goona gaabaire gaboniire, mbwenu shi manya ebintu towakitoora ngu kyakunda. Kwonka mukaba muzina muta obwire obwo? Kasi za twist. Twist bakaba nibagizina bata? Watwaza ekibuno ahansi aha. Eh? Eh? Akabuno wakakurisa ahansi. Oku ozina ekibuno okitwara ahansi? Eh. Okiheza ogaruka orugayo otungama. Kwonka hati nogira bakuteerera eibaare rya twist noozinamu. Nkatse ngu amaguru Nka hati egi eshaaha nk'oku ori bakateera nk'akadongo noyenyenyamu. Kashoka nyenyenyamu nente amabega. Eh? Mbwenu nokibimanya? Nente amabega. Nente amabega. Okay. Hati mbwenu ninka fumu ki emwe ekushemeize amagara gaawe goona ei orikubaasa kutugambira? Efumu? Kazimanya hati efumu nikirugiirira omuntu oku arikuba nootwaza. Kandi nikirugiirira n'omuntu ei baakucwera. Hati iwe noobaasa kutucwera eha? Kazimanya manya ngu enkora burungi ebizimurwa. Mazima. Niyo efumu y'omuntu acwa. Ahabw'okuba omuntu atarikukora birungi tazimurwa. Omuntu yaakora ebirungi bamuzimuura. Mbwenu nk'okushanga nka hati nk'oku mwataaha, nka ntakukora ebirungi mwamutaahirira. Okay. Kyaba nikiba kigumire. Okay. Haza mwamwizira mbwenu atarikukora ebirungi nimuzayo? Alright. Kwonka noogira kuri waashomire okaba nooba ki? Kuri waashomire. Mbwenu ka naashomire omu maake nindi aheeru. Kuri otari mu Uganda? Ntari mu Uganda. Kandi abantu bakaba nibankunda. Mazima. Ahabw'omushaija kubagyera nabwo Uganda. Abashaija bakankunda, abakazi bankunda, kwonka ekikuru tinagira eki nakora. Yebare. Mazima. Okeerinda, wakuuma ekitiinisa kyawe. Kwonka kuri waashomire? Naashomire. Kuri ori omu nsi z'aheeru? Ahabw'okuba nkanye Tooro. Tata akaba atakunkunda. Kandi nkaza nibankunda. Naaza mubashongora. Naaza mukungu oku mukungu hari ogihurira? Mubashongora. Reero abashongora aba muntu we. Munonga munonga nebaze. Nebaze. Abashongora? Abashongora. Nakwita. Mazima. Akaheza akakuheba ngu ori omwishiki nanga omukazi. Nikyo mubugambiremu. Nakurabyamu eicumu. Takukureba. So ku waagiire omu bashongora, waayerinda abakazi b'abandi. Kandi abakazi nibankunda nibakinkunda. Okay. Abakazi nibankunda. Okwe ku waagiireyo omu bashongora ku ogiire kukorayo ki? Okashuubura? Nkaba ninshuubura nayo ni biya. Nayo ni biya? Akasente okaine? Okay. Kandi So mbwenu rukundo ei abantu baabaire nibakukundisa eka etakukureka omu ihanga omu? Bakaba nibakutwara nk'aheeru y'amahanga? Ngaha. Kandi bakankunda oshomire. Mazima. Nikyo okaba nooreebeka nk'omuntu ashomire. Okay. Abashomire nibo baabaire nibankunda. Alright. Hati ku orikureeba ebiro ebi, waareeba ensi oku erikusha, wijuka n'emyaka ya kare okwo nibiiha entaaniso ei orikureebaho? Ebirungi ebiriho hati nibiiha, ebyabaire biriho obwire obwo nibiiha, ebi orikubaasa kutugambiraho? Ekikugambira ebyo, torikureeba hati ensi ku yaahindukire, mbwenu shi emitwarize ya hati oine oku orikugigamba? Tinkumanya. Hati obwire obwa kare mukaba mutwaza muta? Bukaba butari bufura, okashanga mbwenu nkaiwe okashanga ori efura, oshomire oti omuntu ogu ahikire atari ati, kwonka ou hati nomushanga mbwenu ari egi, arya amashansha gari aho, narya amashansha. Nkaba hati mbwenu nkutebeze nti omutsigazi, omwishiki, omukazi, mbwenu nti nkugambira buti. Boona ebitiinisa tibakibiinemu, ebitiinisa bakabyihamu, obufura bakabwihamu. Tihakiriho omukazi nk'ogwo ngu aine obufura, tihakiriho omwishiki nk'ogwo ngu aine obufura, tihakiriho omutsigazi ngu aine obufura, tihariho. Noomanya boona bari waga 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 waga. Mazima. Kureba ngu omuntu atebeekene, nanka ngu wamugira oti beitu nanka ogu kandi eki n'eki n'eki, takuriho. Mazima. Kasi mbwenu tobanza okareebera nka mwana waawe ogu, okagireeberaho. Omwana tokumugambira ngu yaagira ata, yaakuhurira. Kwonka noogira ngu kikareetwa ki? Kati Ka mwarugire enyima imwe muri abaana barungi murikuhurira kikaija kati kyashoba ryari? kireetsirwe okushoma, kireetsirwe okushoma, nibo abashomire nibo bareetsire ekyo. Mbwenu okushoma nikwo kwasiisire ebintu? Nikwo kusiisire eihanga. Amagezi. Amagezi gaaba maingi. Waagira ngu abajungu nibo baatureeteire obushuma omu. Ekyo ekyo. Hati noyenda kungira ngu akare abashuma bakaba bataaha batariho? Kati bakaba okagyenda nk'omuhanda kugyenda ngu n'ebigyere, bakaba batakukwita ngu n'obuhati, ngu n'obuhati okaba noogyenda gye, mbwenu hati nookigyenda nk'omuhanda, nikyo nookigyenda, nyekiro okoogyenda ekiro, nyekiro okoogyenda nyekiro. Akare mukamugyenda ekiro? Ekiro kwonka otaine ekicuncu, enyamaishwa nyingi yonka, mbwenu shi toreeba. Hati ebiro ebi nootiina ki? Nootiina omuntu. Tokitiina bicuncu? Hati n'okushera ebicuncu nootiina omuntu. Mbwenu noshusha ori omu kihoronyo, oraba ki? Tokureba nti omuntu tokushanga akugweriire akakwita? Omuntu. Kandi mbwenu tobanza okapima abazaana n'ebigyere, kandi manya ebicuncu obu nitutabugana n'ebigyere, okireeba nk'orushaka nk'oru. Kandi enku tiziijwire emihanda t'enku, muhikaho shaaha 11 nimukushutamaho aho, 11 mushenye enku zaanyu muzipanga, muzipanga zihika nk'aho mutamu omuriro, obwo nimuhemba ngu ekicuncu kyakagira kita, kyakabatahirira. Kikaba kitaine omuriro? Kitaine omuriro. Hati shi mwaba muriho nimwota, tikirikureetwa enyima kikajakura obumwe kikagyenda? Okwiha waaza kuza kunya nka hariya wenka, kikaba kikujakura, waaza kuza kunya nka hariya, okwo otashabura nka shi obutagira eishazi nyekiro. Hoona shi ku mwabaire mugwejegyera, mukaba. Kandi mugwejegyera, manya mwena mugwejegyera, timwahikaho nka hati, abamuja baabyama baagwejegyera, reero kandi imwe nimwija mwaguma muhuriire, mwasiimuka hati bariya nabo baguma bati baashutama. So nikwo mwabaire mubyama mutyo omutaanisi, abamwe nibabyama abandi baimuka bahemba omuriro kugira ngu omuriro gutaraara? Okay. So ekyo nikimanyisa ngu ku mwabaire muza kuza Buganda mugyenda omu biguruupu? Hakaba hatariho eby'okugira ngu abantu bagyenda babiri, omwe, mukaba mugyenda bingi bingi bingi. Ebicuncu bikaba biri bingi. Bagira ngu enki? Ati kyamushanye kandi kikaba nkaho nkaho nk'oku nagamba ngu naaza kunyara, mbwenu Abanyarwanda bakambashabira kyamutwara ati kyamushanye ati mwereranye, hoona kyatwara omuntu omwe ngu agaruke obu niiwe waaza aha mwanya gwe. Ati kyamushanye ati mwereranye. Okay. So mbwenu turikugira nituhendera. Katwe manya kati tokureebera aha katwe ebyokureeba kasi okushutama nokundana mukazi we. No no n'ekyo nakyo okakiza mushenyi? Kasi oku kuza kwakira omwonyo gw'okushuubura. Gw'okushuubura? Okashuubuza n'omwonyo? Manya nyowe niinyeeya munonga. Ku ori omujagujagu. Towera nka ahari Nyamuhoro hati ekikondo ekyokugyenda kiteekye eki, otakagira ngu tohurira binaretwaho naaga emihanda. Towera wahika aha kyerera aho noza kutemba omuti, reero omuhanda mukaba mutuura aha rubaju aho, mbwenu ekyo omu kishozi ekyo ekyokureeba ekyo mukiragarira nka kuriya omu maduuka eruguru kuriya eruguru. Ogwo omuhanda mukaba mutagutoora ogwo ogw'enguuto egi egi egi. Mugyenda katwe mutimba omwonyo. Reero hati Oshanga bagutimbire ogura ninga Oshanga bagutimbire oshanga bagutimbire ogura. Ogwekorera aha mutwe? Orutara orutara rw'okuruga aha kuhika aho. Tigukuremeera munonga omwonyo? Tiguremeere shi. Haza ngu otungeho amaguru. Bakaba bakoma amatu gati, gati mahango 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 mahango. Ogyenda nokomera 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 ahabw'okuba kuteekamu engaro tikukuremeera. Okwihaho oteeka aha, oihaho oteeka aha, oihaho oteeka aha. Oba ori aha kigyere kyawe. Ori aha kigyere. Esente ka mwazironzire, zaaboneka ninga zaabura? Hariho ababaire nibazitunga kandi hariho ababaire batazitunga. Ahari iwe, iwe zikaboneka ninga zikabura? Okazisherura waazibona? Kandi namanya eki naabwenayo ningira nkiteeka ahandi nshuubuze. Eki naabonayo nkiteeka ahandi nshuubuze. Okay. Hati amagara aga agu otwireho emyaka igana ina, obaireho ota? Otwire norya ki? Ebikuhaire amaani kugira ngu okiri omu sheepu niki? Oriire byokurya ki? Mbwenu naakugira nta nyowe nkanywa amaarwa shaaha 9, 10 kandi nkaba ntaraara nkyera. Mbwenu nkanyetwara gye kandi ekyakabiri nashwera abakazi bangye bahurira ekigambo kyangye. Emboga, oburo bwangye, ekitakuri kyangye, obutura bwangye nkaba mburiisa oburo. Obutura mburiisa oburo. Hoona shi obutura waaburiisa oburo, akanuzi nookaiha hi? Bunuzire. Obutura n'oburo? Bunuzire. Akanuzi nookaiha hi ako? Entonga zitarimu mboga zonka nizo ziriisa oburo. Bwanyima noomanya ogwakare bakaba batariho muhogo. Obuhoro bwawe obukwata obugangura bugumire oburiisa emboga kandi nyowe nkaba ndya emboga zonka emboga. N'ebihimba ebihangire hati ebi, n'ebyenyama ebi n'ebya hati. Beitu obwakare kurya okwihaho ababaire batungire ababaire nibakunda kurya enyama babaaga hoona nabo nibabagira ahabw'omugyenyi hatari mugyenyi tibakubaaga. Kwonka mbwenu nyowe kurya omuryo gwangye, obushera bwangye bukaba butari Na hati nikwo, na hati nikwo. N'egi shaaha, akaro, obushera, ekitakuri, Ekitakuri. Obiriisa mboga ki? Na hati nookirya obutura n'entonga? Emboga? Emboga z'okwehunza doodo. Kandi obwakare doodo omanya enyabutongo mbwenu shi mbagambire enyabutongo nogimanya? Nogimanya enyabutongo? Kandi obwakare bakaba batarikugirunga. Bagirunga naki? N'amajuta. Bagiteeka oshanga ekwataine bakaba bagirunga n'ekikorwa kikye bagisekuramu omu kanyungu kandi esohori zikaba ziriho. Ekikorwa eki akiine agisekuramu omu nanka omu agiruga oshanga ziri nk'obuhuri nk'obuhuri. Mboga ki? Zimwe noona otazeezaho nanka aha saani nari aha ntatika. Mukaba muriira aha ntatika? Aha ntatika. Esuwaani eizooba Kasi, rikuriiraho ah. esuwaani omurundi gw'okubanza okahurira ota? Kasi otakwesiima shi? Okahurira waashemerwa, emboga zikoosya zikahora, kuruga aha rutaatika kuza aha suwaani hakabaho ki? Kasi tokuranga hati aha sihaani tokugira ngu noyesiima wariira aha kirungi. Entaatika zikaba zibaizire ninga zinoga? Entaatika bakaba bazigurisaki oshanga ziri nungi munonga bazikuuba oshanga nikateera nikateera orutaatika ruri rurungi munonga munonga bakaba bazooza rurungi. Kandi enyabya enyabya niyo ezaabaire nizirya enyama kandi omucuuzi gwawe tigurikukora noinamuka norya noinamuka omucuuzi nigutoosha wabireeberaho. Mbwenu hati noriira omu suwaani ninga noriira omu rwabya? Hati n'esaani. Manya nogira ngu batakushanga noriiraho. Tokwenda kuhemuka? Bashanga noriira omu rwabya. Nohemuka? Nohemuka. Ka ningira ngu orwabya nirurungi. Kasi orwabya tirurungi manya nirurungi. Kashata wenki nohemuka. Kasi turi okugyenda okabugamba batakuviireho. Hati omugurusi twaza kuhendera kwonka turikuhendera nyenzire otuheereze ebigambo byawe bya muheru by'obuhabuzi habura abantu abariho nibakureeba ahabw'okuba abantu baingi obaziire abariho nibakureeba mbwenu otuheereze obuhabuzi. Obuhabuzi manya ku waakwiha obuhabuzi ngu noshweza ebyangye ebyangye nk'ebikugamba Nituza kukuhurira otafayo. Hati tokureeba ebyangye nk'ebikugamba nakugambira eky'okukora ogira ngu mbwenu mbwenu ogu yagamba ki? Tiyagamba Iwe eby'amaizi. ekyo otakifaho. Manya ekinkumanyisa nimanyisa ngu omutsigazi owa hati wamugambira nari omwishiki owa hati wamugambira nari omukazi owa hati wamugambira ati beitu ogu nagambira ki ogu? Ati ogu nagamba ki? Kandi kunu warya n'eky'omugasho kandi kiine ekyamugasho omu biro by'omumaisho kwonka mbwenu agira ata akitwara nk'ekitamwine mugasho. Mbwenu hati ku bwakubaire buri aha bwawe, iwe oyenda ngu abantu babe bata, obahabura ngu batwaze bata, bakore ki? Kasi omanya hati eki nakubaire ninkabura nk'oku tukugamba kasi hati turi omu buteeka hati nk'oku orikugamba ekindikugamba nikyo okwikiriza nanye ekyokugamba nikiikiriza twakuba turi omu buteeka nk'obu shi ensi etatebeekaine hati nk'oku orikumbuuza nkagarukamu naiwe okangarukamu ensi etatebeekaine shi kandi ekaba etaine rukundo ekaba etari rukundo yonka. Manya omuntu omugambira akugarukamu ki? Omuntu omugambira nawe akugarukamu ise omuntu wamugambira tiyakugarukamu kandi mbwenu agaruka kumbuuza nanye nogaruka omuhurura twahunama. Omu mirimo ei waakozire hariho obu waabaireho omubaizi? Omu mirimo ei waakozire hariho obu waabaireho omubaizi? Omubaizi? Kasi nkaba ninshara embaho. Nkaba ninshara Ku embaho. waabaire oshara embaho? Naija nazaho nabiija Waabiija ki? Enyigi n'amadirisa. Eki ntarakozireho manya n'eduuka nkakoramu. Wangira ngu omu bintu ebi otarakunzire n'okukora eduuka? Eduuka nkaija napangisamu nazamu twagura byakakara ebi bakutwaraho ebi bakutwaraho nazamu nazamu kwonka kandi omutima gukugira ngu kangyombeke tigwazayo. Ni byafaayo ki ebyokwijuka omu bwire bwawe ori omubaizi? Nga tindabiikiiremu ebyo hakwamu omwanya mukye nikwo kugyenda omu byebyo. Okashangamu kugumirwa ki? Nga kikaba kitariho kikaba kitariho kwonka mbwenu kwonka zikaba zigyenda mpora. Omu bibira okwe oshangayo ebirikushusha ki? Mbwenu shi iwe manya nkakyerera hakye nkankyerera kare naye abakungu nibo baabaire nibataaha abakungu kandi ninshasha abakungu nibo baabaire nibaraara nguruka kare mbwenu nkugambire eki omuntu ninka ekireebwa omwe hati ebicuncu biba bingire. Nyowe timmanya ngu bahungiire ki ebicumbi bakiri. Ku baija bakira ahandi nyowe ngaruka kare naanye kuza kushanga, nshanga ahi byaza kuraba hati omu kasheesheeshe bwaba byaba biriho. Nyowe tindafiireyo. Kwonka ahi byatuura okwo nibiza kuruga kuruga okwo ahi byaruga. Nibwo kare nibwo byabaire kiriho. Hati mbwenu kyakahiire abo abaforesita bashanga nibaza kurambura nibo bantambiire ebicumbi biza kumpita. Habaho kyenyini. Abaforesita bashanga nabo nibaija nibaza kurambura omu bibira byabo. Baija bankuratiire. Nyowe tinamanya ngu ekicumbi ebicuncu byagira bita bikiri oku. Batandika baija babugabugana ebicuncu. Tibantambiire obwo kandi nanye obwo niinyija. Waabireebire shi Nyowe ntakabireebire. Waakimanyire ngu ebicuncu Kasi bikarabaho. Nyowe ntamanyire ngu biri oku. Kandi ntakumanya ngu nibiza kurugayo kugaruka oku. Nyowe ndabahunza oku. Timba nindugayo bariya abaforesita bashanga bagira bata nabo nibarugayo nibaza nkahi ahi nkuruga babugana. Babugana? Babugana. Bakaba baine emotoka? Babugana. Iwe ori aha kigyere? Ndi aha kigyere. Gukaba guri omurundi gw'okubanza kubugana ninga oku otwire Aa kwonka nkaba nimanya ngu byona ebicuncu biri oku. Kwonka tiwagira bwoba? Aa. Ekibira wakyecumitamu? Nkaba nkyecumitamu. Ngyenda mbwenu nkugambe nk'okuruga kuza Bushenyi ori omu kibira wonka. Iwe ku otagira bwoba? Aa kasi k'otari aha murimo, k'otari aha murimo. Mbwenu ekyo nakiteera amabega nkampurira nikigambira nk'okwe ndi ahagati y'ekibira nyenka. Okikihurira kyagambira nk'oku ohurira ota? Otemba omuti, oiruka, obaza ota? Ekicuncu? Ekicuncu ku kyagambire okwo twatandika twagenda wahunga. Nimpurira ngu abantu abarikuza omu nsi z'ebicuncu nk'ebyo haine oku barikunywana n'ekishaka. Ngaaha. Iwe hariho obu baayo barakunywaniise n'ebishaka? Tikiriho. Tikiriho. Kwonka ogwo omucwe gwawe gw'okufayo kuronda sente omu buri kimwe kyona, omu baana baawe haine abatwire omuze gwawe ninga? Bariho. Bariho boona ab'okuyiyayiya. Abaana baawe nibayiya? Nibayiyayiya. Bizinesi bari kare? Tihariho kuhugahuga. Beekoreiremu bintu ki? Bingi, bingi. Kandi waruga aha akashozi aka aka ogw'okukira kuza kuriya akacwa ahansi. Hati mbwenu ori omuntu oreebire obusingye bwa kana ahakuba oine abaijukuru ba kashatu. Ni nka buhabuzi ki obu orikuheereza omu nshonga z'amaka? Akati ku noogira ngu mbwenu ngu omuntu kurya akukunda, nokurya akukunda, omuntu akahurira ekigambo kya mugyenzi we, eki yaamugambira akahurira ngu yaakikunda. Nari omuntu akatooreza akareeba nanka nk'oku arikuba naatwaza akaba nikwo yaatwaza. Akareeba nk'eka ya nanka oku eyemereire nawe akagyetenga ngu ebe nkayo. Nikwo kyakubaire nikyetengwa ngu naiwe oshushane n'eka egyo ya nanka oku beemereire, oku barikubagamba obe nikwo wakubaire noyetenga. Kwonka otateekateekire eky'okuza kwita mugyenzi waawe ngu omugwere omu muhanda. Hati amaka g'ebiro ebi noogagambaho ki? Kasi amaka kwonka amaka g'ebiro ebi abakazi nibo barengire. Ahabw'okuba omukazi ku ahaire abategyeki, omukazi yaareeta obuzibu. Buta? Omukazi mbwenu waagira eki waashobyaho nayenda ngu akutwarire kimwe omu kihome. Hoona shi nooshobya omurundi gumwe omukazi asharaho kugira ngu akutware omu kihome? Mbwenu shi ori ngu hati nookigamba omukazi ngu yaahunama ngu abambe n'okukugarukiraho eshaaha egyo, kukugarukiramu eshaaha egyo. Kwonka shi Kandi noomugambaho ki? Nk'oku yaagira eki yaashobya. Kwonka shi omushaija tokushobya? Kasi tokushobya, mani oshobya. Hati Hati okushoba omushaija omukazi we washobya, yakugambaho noogira ota? Nga iwe nootuuza. Okwihaho ekishaze, beitu yaatari kishaze, omukazi yaagarukamu, noohunama, noohunama. Kandi hariho abakazi abarikureeba ngu omushaija yaahunama akamucwa busha, akamucwera kimwe busha. Kandi omukazi obwa hati, mbwenu nobu orikuhurira amaka goona ngu gafiire n'omukazi, tokugira ngu ninkubeiha nanka ki. Hati abakazi bagaitsire bata? Kashi takigarukamu. Kankugambe nka hati tokureeba nk'okwija kunywaho waaza kutaaha, yakubuuza ati kanaasiibireho, bishi iwe k'ogyenda katakubuuza nanka iwe katakubuuza ngu wasiiba nkahi. Obu akugambira takugambiramu ngu nk'okuganiira, waareeta eby'okutongana akoresa obuhazi. Mbwenu tokugira ngu nindaara omu maka g'abantu, hati nyowe nkuba nindeeba omu muhanda n'omu bantu nanga nandi nk'aha mbaga nk'aha nanga nk'aha rufu nk'aha, nooreeba omukazi amariire amariire, nahabwekyo iwe okigyendere, omukazi yaarikugamba takugamba ngu yaagamba azairemu nk'obuntu, naagambira kimwe nk'omushaija, nk'omushaija kenyine ahabw'okuba tokimugarukamu, tokimugambira. Hati omugurusi, ku oriba waarugire omu magara g'ensi egi, ni nk'iziina ki eri okwenzire kureka enyima abantu bagume nibakwijuka nka muntu wa muringo ki, nk'owaabaire akunda ki, owaabaire ayanga ki, mbwenu abantu bagume nibakwijuka bata? Kazi okunyijuka kwangye nibyo nkubakorera. Ni nk'iziina ki eri okwenzire kureka enyima? Kazi manya hati eiziina ryangye eri nkureka enyima, tokureba nk'oku nkukoresa abaana niinyeta baijukuru bangye, niinyeta baijukuru bangye, niinyeta baijukuru bangye, niinyenda ngu bakanyetoora banyetenga baagira ngu nabo bateho nk'eiziina batunge eiziina nk'eryangye, bagire emicwe ey'oburungi bwakyo. Katushe enkuru yaitu nk'oku yaabaire naatwaza nanga we kakyamuhangarize. Hati okootwaza ota? Okoogira micwe erikushusha ki omuriiwe ei okwenzire ngu na baijukuru baawe bagire? Kashi emicwe manya niyo egi, emicwe y'okugira emicwe mirungi, nyoko akikugarukamu okamuhurira eki yaakugambira okagyenda nakyo, so eki yaakugambira okagyenda nakyo. Ahabw'okuba naakukabura takukabura ekyokukwita, naakukabura ekintu kya nyenkyakare ky'okugira obwengye bw'okugira ngu oyekorere nyenkyakare, oyekorere ekintu kye naiwe ohike ahu yaahikire. Nanga oyombeke amaka nk'oku yaagombekire, nanga otunge nk'oku yaatungire. Kwonka turikuhendera hariho ekintu eki ndikwenda kukubuuza otushobororeho aha bwire. Iwe omuntu owaabaire oreeba obwire oburi obwa kare, waagira ngu oruguuto rukaruba kari akaguuto kakye kakurabamu motoka etakuraba aha ngyenzi yaayo, ensi etarimu bantu, hati ku orikureeba amamotoka, waareeba enguuto, waareeba abantu, waijukana n'obwo obwire obwanyu, ohurira ota omu mutima? Kasita ogira ngu hati ensi ekaba eri nungi, tobwe etari nk'eyenyima, kwonka mbwenu kandi ey'enyima eki yaagisingaho ekaba eine obuteeka, hakaba hatarumu bwangani. Omukazi yaaba yashorozaana n'iba akaaza omu ishezaara, omukazi ataaha owaabo oija amushangayo batongana emanja, omukazi aija agaruka omuka. Hati n'okutaana takirugaho ngu yaaza owaabo ngu be baazayo baatungana omushango, aa bakabatiisa bakombeka amaka gaabo. Mbwenu hati omukazi n'okutaana. Kwonka shi abashaija ebiro ebi, obu waagira ngu abakazi nibo baitsire amaka, abashaija ebiro ebi abakazi baagyenda abashaija akaba atakubakurata kubaihayo? Nga, yaaza owaabo naamwihayo. Kandi wareeba abashaija nibakibakuratira? Nga, Naaza Hanyima obwire obwanyu mukaba muza kugarura kwonka hati tibakibagarura. Hati ekyeso, ekyeso nikireetwa ahabw'omushaija n'omushaija n'omukazi. Omushaija kushanga batakwikirizana nibangana, nibatongana. Kwonka omu maka gaabo ongyera baaba nibatonganamu nikyo kirikureeta ekyo. Haza kandigeho, yaagyenda obu yaagyenda naakira, naaruhuuka. Kwonka mwabaire mwine obuteeka bwanyu omunju yaanyu, nomukwata omukazi omwozayo. Okay. Ebigambo byawe omugurusi byamuhera. Ebigambo byawe byamuhera ebi orikuhurira noyenda kugambira abantu reero tuhendere. Abantu okabaire nobagambira, manya abantu, omuntu takunda kigambo kya mugyenzi we. Nobu wakugamba ota nawe nakitoorana. Akunda ekye naiwe okunda ekyawe. Eki wagamba ngu okigambire mugyenzi waawe takukikunda, nakunda ekye. Hati ku noogira ngu abantu nibakunda, ngu baine rukundo rukundo rukundo, omushaija n'omukazi bakamara baikirizana omu maka gaabo, omukazi akishobeza omushaija n'omushaija akishobeza omukazi bakagarukanamu. Omwanya gw'okutongana akamugarukamu nanka enshobi wanshobya, nanga nsaasira ekyo, nanka hoona ati okaba washobya okora eki, hati ku okozire eki waaza kankwekiize, nanga iwe ku okozire eki ijo kanaakwekiize, mukagarukana mutyo. Okwihaho kumanya ngu omuntu takukoresa bushungu obuhaze, kaba omushaija kaba omukazi, amaka ago mukaaba nimugombeka mwena mutaine nshonga yoona, naaba mukaba rukundo yaanyu ekaba yakutaana bushu yonka mwaba nimwikirizana. Kwonka obutaikirizana otahurira kigambo kya mugyenzi waawe nawe atahurira ekyawe, hati nikwo kushanga mutakukwatanisa. Nikyo orikureeba nimwagarana. Webare omugurusi, webare kutuha obwire bwawe, twakusiima munonga. Kandi mwabare kwija mukanganiiriraho nk'oku naabagambira nikwo naabaire ningyenda ntyo naanye. Mbwenu nkahika aha nyekiro ninza kutwara haragi. Wakugitwara hi? Mashonga. Haiba. Habaho ki? Kasi obwo haragi negambwa? Tibakukwitsa shi? Haragi negambwa? Haiba. Baije bakukwate? Nga tibankwasire. Nyongyera kasi obwo eshaaha neruga hi? Nti mba shaaha zingahi? 7. Nongyera ngu bwagize buta? Bwaseesire. Oije nagwo okwezi? Okwezi? Okwezi. Waaba nagwo okwezi ogiire kushuubura waragi? Eizooba eryo rikakora? Hati kasi tinagikomera aha gaari. Waaza aha muhanda? Ndaba nka nakwata akagaari nkakatembera mpaka mpikire omu masho ga Kayembe aha munwa gw'enkombe. Ahagati y'ekiro shi bwija bwija wakimanya ota ngu Kasi tinakire kuri tibwayanga kushesha. Warinda ngu busheeshe pe? Kandi nahikayo gye kwonka natungamu nk'ekishani kwonka kandi tinana riguruka kuri rituura omu gaari. Niki? Rujuguta. Rujuguta. Kwonka tokuzimanya. Ekinyamaishwa. Nahika ahari busheshaho ahi ogu mare yabaire aho omu kikoona eki eki. Rujuguta riruga kuri pa gaari kandi kokuba egaari neeshuba neeba negyendera kimwe. Obwo oheekire waragi? Mpeekire haragi. Rujuguta yakwejugutamu? Yanyejugutamu. Wayeteera ahansi nikwo wagumizamu? Nkaguma erya gaari yangye. Rujuguta tikyo kinyamaishwa ekirikunuuka kubi munonga? Nikyo eki nikyo eki. Ekinuuko ekyo wakyeyihaho ota? Nkakyeyihaho nta? Naaza kukingura. Naaza kukingura. Tikirikurya abantu ekinyamaishwa eki? Reka tikikurya. Mbwenu kainagura kikagurya. Hati agaari kwonka gaarikuya ekisinga kigwa nka muri omu naanye ntoora aha nkisigaho. Kyafa ninga kyahwa? Nga kasi nkakitemera mara nkakigyenda aha rubaju ninkikuuta. Egaari neekikuuta. Kibaho kitontoma nyowe egaari tinkigisiba, tinkugisiba ningwa, ahi ndaaba naagwire ngweho kuhika ahi naakinguriire nkakingura. Wakingura wakibona. Ku waahikayo waarinda ngu Narinda washanga ngu abantu bagwejegyeire. Bashanga bagwejegyeire erikukira ahaiguru ntahamu egaari ngitaaha ngiteeka omu baraza. Reero kabusheeshe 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 wai! Kabusheeshe kabusheeshe wai! Yes. Niho waamanyire ngu waanagwa okwezi. Enkoko ziba niho enkoko zaaziga kandi etumbise. Kasi ntakwita okugamba tinarya nkataho nyaruguru nyekiro. Obwo bwo ogiire kwenda ki? Esente. Omugurusi koronzire sente ogu. Esente. Hati ntimbire aha ngira ngu bwasesire nshanga okwezi kukakwerere oshutire omushaija kenyini. Egaari ngiihayo ngitemba. Omuka tibakugira ngu kwonka shi nooza hi egi shaaha? Kasi nabo bakaba batakumanya ngu bwasesire. Nkaza ngitemba. Nkahika omu nkombe butakasesire. Mbwenu nkenteekateeka obunaku obu nkamanya ngu nti Ruhanga akandinda. Kwonka ebiro ebi noogira ngu ahabw'enki abantu batakinagwa okwezi? Kasita kutiina abantu. Manya abantu mbwenu ogyenda enkiro nooraba ki? Nogyenda enkiro? Mbwenu otakinze ngu bwire ngu hazaho akairima noona oshanga ori omwabwe? Mbwenu shi ngu emotoka egi okaaba noogitambura enkiro? Tokutiina mbwenu nabo waaba notambura nabo kokushusha nka kuriya aha kabira nkaho nohurira wayerarikiriramu nibaza kushangaho abashuma. Okay. Mbwenu hati iwe omu magara gaawe nootiina omushuma munonga, nootiina Omushuma? omuntu munonga. Nootiina omuntu kukira n'ekicuncu. Omuntu kasi nagira nti nkaruga nataaha nyekiro obusheshe bwanaga nagambira amashonga kasi abashuma aho nkanindaho bakaba batakunyita. Kare omugurusi reka tuhendere. Niwe ogwo omugyenyi waitu omugurusi Eldad Karinguri. Amaziina g'abaakare nooreeba nago haine nk'oku gatanguhi. Ruhanga wenka niwe arikumanya eiziina eki eki ryabaire nirimanyisa. Kwonka rimworiire yaahika aha myaka 104 na hati akiriho naakibaasa kutebya emboozi ey'ebi yaareebire kuruga ira mpaka n'egi shaaha. Obuhabuzi yaatuheereza bwingi kandi nimpamya ngu iwe waari aha puroguraamu buzimazima waashemererwa, wamwenjoyinga kandi ekiro kyawe nikiza kuba kirungi. Ku waakugyendera aha bi yaagamba okukunda, yaagira ngu ensi hati ekaba eri nungi kuhita eya kare kwonka ekizibu rukundo ekahwa omu bantu, obuntu bwahwa omu bantu so obwa hati nooshanga nootiina omuntu okukira oku orikutiina ekicuncu. Ebigambo ebi yaabire birungi nyikiriza tuhenderere aho. Twaba turi omu mwanya ogurikwetwa Nyakinengo omuri Nyamabaare kandi omuri Kizinda Town Council, disiturikiti n'eya Bushenyi. Nandi Betty Komujuni, nyine Emmanuel Mucunguzi, Gerard Katusabe, Prudence Akampurira, egyo yoona ni tiimu ya Reeba Hindukire. Puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro ija egaruka omuri Rwakabiri shaaha 6 z'eihangwe. Nitubakunda munonga ahabw'okukunda puroguraamu egi. Mukama abarinde.